Ymweliad Cangen Talsarnau a Chae'r Gors, Rhosgadfan, gan Mai Jones. Ar fore dydd Iau braf, 4 o Fehefin eleni, aeth aelodau Cangen Talsarnau ar ymweliad a Chae'r Gors Rhosgadfan, sef cartref Kate Roberts, yr awdures enwog. Roedd hyn yn dilyn sgwrs gawsom yn Talsarnau am yr awdures yn gynharach yn y flwyddyn, gan Megan Lloyd Williams, un o ymddiriedolwyr canolfan dreftadaeth Kate Roberts. Wnaeth enyn ein diddordeb i ymweld â'r lleoliad yma i gloi gweithgareddau'r flwyddyn. Croesawyd ni yn gynnes iawn y bore hwnnw gan Megan Lloyd Williams a Wena Jones Parry, gwirfoddolwraig yn y ganolfan, gan gychwyn ein hymweliad mewn ystafell fawr gyfforddus. O amgylch bwrdd a fflatiaid o deisennau cri blasus, bisgedi a phaned o de neu goffi yn ein disgwyl. Yna, gweld ffilm ddiddorol am hanes bywyd a gwaith Kate Roberts, a sylweddoli'r ymdrech ar ymroddiad a wnaeth i ysgrifennu mewn cyfnod anodd, lle roedd bywyd yn galed ac arian yn bryn. Ar ddiwedd y ffilm, cyflwynodd Megan air pellach cyn mynd â ni i weld Chae'r Gors, gan werthfawrogi'r olygfa dderchog o flaen y tŷ, draw am Sir Fôn. Roedd gweld y cartref yn agoriad llygad ac yn gwneud i ni feddwl dan ba amgylchiadau roedd Kate Roberts wedi llwyddo i ddechrau cynhyrchu gwaith ysgrifenedig mor arbennig. Roeddem i gyd yn ddiolchgar iawn i Megan a Wena am baratoi ar ein cyfer, a phleser mawr oedd yr ymweliad, a dod i wybod llawer mwy am Kate Roberts, a'i chefndir, a'i bywyd a'i gwaith. Treulwyd 2 awr a hanner ddifyr iawn ar y safle, cyn symud ymlaen i gael cinio ym Mhant Du Pen-y-Groes i orffen y diwrnod. Ôl nodyn. Mae croeso mawr i ganghennau Merched y Wawr a chlybiau gwawr ymweld â Chae'r Gors yn ystod ei rhaglenni blynyddol.